Para pamiarsa, para panguneng, sané mangkin kalanturang puniki antuk pupuh Sina Payangan. Sang Among durusang. Sangkaning pangandan titah Apan sampun pangendan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sang Pandita nyoba rabi. Ida Sang Pandita. Tan percaya punika Ida ring rabin Ida Sang Warapsari. Pandita kadi suman dia. Sang Pandita sakadi tan percaya sumangsaya ring kayun ring kawisésan rabin Ida. Digelis Ida manginting. Punika awinan raris kaselehin punika rabiné maratengan. Rabiné ngenahang pada Kapanggih punika raris Sang Widyadari ngenahang punika pantun abulih irika ring kukusané. Irika ring duur kukus. Irika ring tengah kukusané sané sampun punika gegenahang ring duur payuké. Kadagingin bulun ayam. Ring samping pantuné punika gegenahang akatih punika bulun siapé. Warap sari nénten uning. Nanging tan penaen Sang Rumaga Widyadari punika wénten anak sané ngintip. Ida ngintip rabi. Mara tengah. Saparindikan Sang Pandita ngintip punika rabin Ida ngrateng ngrayunan ring pratengan.